Ibu Nars, kami informasikan berita perakiran cuaca di wilayah Malang Raya besok Rabu 1 Februari 2023. Menurut data yang dilansir dari Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika BMKG Provinsi Jawa Timur, perakiran cuaca pada dini hari di seluruh daerah di Kota Malang pukul 1 waktu Indonesia Barat akan turun hujan dengan intensitas ringan. Pada pagi hari, pukul 7 waktu Indonesia Barat, cuaca akan cerah berawan. Namun, pukul 10 pagi waktu Indonesia Barat, langit akan kembali turun hujan dengan intensitas ringan. Warga Kota Malang harus waspada pada pukul 1 siang sampai 4 sore waktu Indonesia Barat, karena langit Kota Malang akan turun hujan disertai petir. Malam hari pukul 7 waktu Indonesia Barat akan terjadi hujan ringan dengan arah angin dari barat. Suhu di Kota Malang berkisar 22 sampai 28 derajat Celcius dengan kecepatan angin 0 sampai 10 km per jam. Sedangkan untuk wilayah di Kabupaten Malang, dini hari pukul 1 sampai 4 pagi waktu Indonesia Barat, langit Kabupaten Malang akan turun hujan ringan. Pagi hari pukul 7 waktu Indonesia Barat akan kembali turun hujan dengan intensitas ringan yang berlangsung sampai pukul 10 pagi waktu Indonesia Barat. Siang hari langit di Kabupaten Malang akan turun hujan disertai petir dengan arah angin dari barat. Sore hari langit Kabupaten Malang akan kembali diguyur hujan ringan yang akan berlangsung sampai pukul 10 malam waktu Indonesia Barat. Suhu di Kabupaten Malang berkisar 23 sampai 27 derajat Celcius dengan kecepatan angin 0 sampai 20 km per jam. Sedangkan untuk wilayah Kota Batu, dini hari pukul 1 waktu Indonesia Barat sampai pukul 10 pagi waktu Indonesia Barat akan turun hujan dengan intensitas ringan. Siang hari pukul 1 dan sore pukul 4 waktu Indonesia Barat, wilayah Kota Batu akan diguyur hujan disertai petir. Hujan disertai petir akan berlangsung sampai pukul 7 malam waktu Indonesia Barat. Suhu di Kota Batu berkisar 18 sampai 22 derajat Celcius dengan kecepatan angin 0 sampai 10 km per jam. Sekian informasi perakiran cuaca di wilayah Malang Raya. Saya Septiana pamit undur diri dan sampai jumpa.